Manipur Top 20 News na tungan ba wala ba source hindi ko charga mata-matang di oiba maru oiba ipaw sin patu kan kham jai pauda yungnam Khemchan gi laibak thambal chamani pan sale haina mioi kya na harau phongduk nerbasu nakal amronda yenglodadi hariba Manipur gi laiba situation asida bali gi hameng tagadariba mi amani hainasu some section of the society gi markagi phongduk nerbasu yauri ngasi nungthil chief minister oina wasak lorgani yungnam lekai daliba wai Khemchan yumda mi chona tinduna harau phongdokhe bambula ya ka khre hari pausandona pijari February 2025 tagi haugadaba taragani thoisuba Manipur Legislative Assembly gi tare suba mifam gidamak hawang pumda lower matung February 9 2025 ta matam adu gi chief minister Birenbu home minister na tawraga mathangi numita summit pataga lakminaduna pham tharu khankra matung February 12 2025 tagi Assembly bu suspended animation da thamakibagi matam loigadaba numit mapani khakta nasilakpadagi legalon makal asi yune legana sangdok khalakadra natagana masigi mahut sinanaba popular government ama amukhanna lehalakadra haibagi matangda laikhai tada lermadu ngasi nungtil pungkok kokre BJP gi Northeast ki coordinator Samit Partner Party asigi Manipur Pradesh ki president yauna MLA singa haktengana hanglapagi matung ina Delhi da chatnakiba BJP gi MLA singa ngasi nungtil party asigi central leader singa unakre Samit Partner BJP gi MLA sing haktanakana mamanga BJP ne luchingdu lermba lengakta sokatwa amasung paminaba NPF amasung NPP lusingbasing amadi Party ani sigi MLA singsu NDA gi mapangni hariduna Delhi da lakna bakhan kibani national leader singi maiki gi khana lakiba matung ina MLA sing hokiba thang jinumitagi awraduna Delhi da tangchina krabasu ngarang fawda party gi national leader singa unaduna mifom pangthokide selex da party gi national general secretary Tarun Jubbu BJP gi Manipur gi legislative party gi leader khana bidama ngarang party asigi parliamentary board na central observer oina hap kibani masigi matung da ngasi nungthil pung ohum dagi Delhi da laiba party gi headquarter da mifam pangtong na thorang tawkibani hairi adubu BJP gi national leader singi maiki dagi tam mari mangarak karklaba maduga hojiksu BJP gi MLA oiriba mioi amabu leader oina khana bagi ingat pirakpadagi party asigi MLA singi manung dadagi kharana yaninga phongdok narpadagi ngasi nungthil pung ohum da hogadaba mifam adu khara thengkharaga pung manga taramdai da hoki mifam adu da hanigi chief minister Birena Singjamai assembly constituency gi handak ka tam anirak suraklaba masung mahana anirak suba chief minister oina leramba lengakta mahut rural development and panchayat raj amasung education gi minister oina yungnam Khemchan gi mamingbu Manipur gi BJP gi legislative party leader oina khananaba propose toki hairi proposal asigi matugina leader khanabagi damak central observer oina ngarang appointment pikiba Arun Jupna wai Khemchan bu BJP Manipur legislative party leader oina khankibani hairi pausina makhatana haibada wai Khemchan bu legislative party leader khanduna Manipur gi chief minister oina linglakadaba Anouba lengakta mamangi thengkhang aniraki lengaka punna tamina kiba NPF MLA ama yauna kuki jo ruki mo chinba MLA taragi manungdagi tangkopi assembly constituency gi kartuna minister oiba fawba oirakibi Memchana ki genda deputy chief minister gi famsing pigadabani haibagi wafam phongdongnarki hairi wafam asi Delhi gi BJP headquarter da pangthokpa mifam loyar matungda phongnarkiba BJP gi MLA amanasu wafam aduda phongdoki aduga atopa MLA amanasu pawmisinga wai Khemchan bu legislative party gi leader oina khalakpada haraw amachung taramna okpa phongdoki bagalona mahaku leader oina khalakpagi damak party gi central leader singbusu thagatpa phongdoki hari wai Khemchan chief minister oiraduna lingadaba Anouba lengakna Manipur gi mathok taba thabak thoram punamak mai pakna pangthokani haibagi thajabasu phongdoki Tereksida pausesina thajaba yaba mafamdagi phangbu pauna haibada legislative party gi leader oina khalaba wai Khemchan bu hayeng nungtil pung mari rom tarpada lok bobanda governor Ajay Kumar Balana chief minister oina wasak lobagi thorum pangthoklagani hairi masigi damak wai Khemchan hayeng numit yungba mamangda Delhi dagi Imphal airport ta tunglagani hairi amaromda mamang thagi kontra mathoida Nagaland da chatkiba governor AK Balasu ngasi numit yungba mamangda Imphal da lakre loinana Anouba lengak wasak longnabagi thorang punmak lokotpal hokre hairi ngasi numitang pung tararom adwaida phangba paw amanadi hai pangthokadaba wasak loba thoromgi damak invitation card draft tawba lore draft adu finalize tawnabagi damak governor da thajinkre governor aya pirakpaga panthadana invitation card namlagani hairi atopa pawgili kun amana haibada hayeng wasak lobagi thoromda wai Khemchan bu chief minister oina wasak loga deputy chief minister oihangadaba NPF amasung BJP gi MLA ani yauna atopa BJP gi MLA amaga punna mioi maribu thabak paiba amasung aron ba ngakpagi wasak logani hairi hayeng thil wasak lobaga panthadana cabinet mifam pangthokna taragani thoisuba Manipur legislative assembly gi taret suba mifam pangthoknabagi damak saman tawbinaba warep logani warep adu governor da pisingani aduga mas tarada log sabha da puthoknaga mas tarada ni thoidana rajya sabha da puthokna ayaba logani harang lingba Manipur gi senba chahi 2026-27 gi budget pass tawnabagi damak atu matamda assembly gi mifam pangthokna bahona gani hairi amaromdana polel kulda nongmai pangkap tatapre
Memchana Lela Deputy CM Ohendani Haibagi Harauribra Natagana Lengak Semada Yawi Haibagi Yaningibra Madumadi Lakai Tadri BJP ki Northeast ki Coordinator Summit Partner Haipatagi Delhi da Pangtokadaba Mifunda Sarup Yarunaba Tangsinakiba BJP ki Yauna Party Asiga Mamangi Lengakta Saminakiba NPF NPP Amasung Independent MLA Singa Ngasi Nutil BJP ki Lusimba Singa Mifum Pangtola Matunda Sinjamai Assembly Constituency ki Chief Minister Oikiba Yumnam Khemchan bu Manipur ki BJP Legislative Party ki leader Khanbagaluna Mahakna Chief Minister Oiraduna Lingakata Balengakta Memchana Lela bu Deputy Chief Minister Ohendani Haipatagi Harau Bapongdok Naribra Natagana Lengak Sembagi Magta Lebak Kibanina Oigadra Chingnaba Thongda Polel Kulda Nongmai Maru Tararong Pangkap Takap Hari Thalu Asi Ngasi Numidang Wairam Pung Taruk Makhairom Tarpada Tangkopi District ki Manung Jaliba Tangchup Police Station Akonba Polel Kulda Thokibani Pungpum Asida Nongmai Maru Tararong Leptana Pangkap Takapagi Makol Adu Kul Asiga Nakna Leba Imphal West ki Kadangbal Amasung Phayengi Khunjasing Taki Khanghaudana Nongmai Maru Sing Tapagi Makol Tabada Maitei Khoi Khunjasing Mi Painaki Adum Oinamak Nongmai Maru Sing Adu Karamba Mioi Singa Karidamak Kapano Haiba Chap Chana Khangba Ngamdri Panday Abdi White Khemchan Chief Minister Oiraduna Lingakataba Lengakta Deputy Chief Minister Ohelagani Hariba Memchana Lela Kakopi Assembly Constituency dagi BJP ki ticket ta karkna February 8 2025 ta resign tokiba BJP na lusingba Manipur Lengakta Minister Oiram Kibani Amaronda Anouba Lengat ama lagabasu Manipur ki mahoksagi ingta perfume hanjilakpadi wakigani makatana irang asibu hena sautokpa yabagi oitokpasu lei haina Megachandrgi paudamlakli Handak Union Finance Minister Nirmala Sitaramna Pangthokliba Senba 2026-27 gi budget asina irangi saitheng mayaknarkiba Manipur bu India Lengakna mirade haiba takle loinana state asida Anouba Lengakama laklabasu lamdam asigi mahoksagi ingta perfume hanjilakpadi wakigani haina MPCC gi President ke Megachandrgi phongdokhe Wafam asing asi Congress Bhavan da leiba mahaki office chamber da pangthokpa pawgi mifamda mahakna phongdokloduna makhatana hai Handak Finance Minister Nirmala Sitaramna puthokliba kumja 2026-27 gi union budget asida Lupa crore lakh Yakai Gumdoi Daspik Mangagi Achouba budget Oirabasu Irang Sokhalakriba Manipur gidi Karisu Yaukre Awangumpoki state singi manungda Assam gi Mikhal Maya Nasilakpana Assam gi oinadi budget asida chauna yauri loinana mamagi budget na Bihar gi na chauna yahon kibagi wakum sulairi Mikhal Pangtokadaba state singda budget chauna pibagi chanabi ama Central Lengakna kanna chathrakli haiki Manipurda May 3 2023 dagi howduna ngasi fawba lerkeba irang asina maram oiraduna micham miyam kaya mayum kai thadukna wana khangiba asi India Lengakna khangsin usinadabagum lairi amadi irang asina mayum makaida maina tumna thaduk pikraba mioi singi yengbiduna akanaba budget ama hapum thokpani haiki awaba tarabhumda special package ama hapiu haibasi mahoksani amadi lamdam asigi miyamnasu makogi awabasing ubiduna tunganba package ama hapirakadra haina khalamba adugi ona tainabada India Lengakna puthokliba budget ki pibum asi pendi haiki mahakna makhatana hai Narendra Modi na lusingba Lengakna Dixit Bharat haina lawabasu border state ama oiriba Manipur gidi karisu lumde haibadu mahaki budget asina mayek senga takle India gi citizens khudingmak amata oina yengba ngamdabda natana Manipur da thokliba issue kya da India Lengakna warsin port na khona bugi mami tade tasingasi mathokliba irang asi central government na sanaba monopoly haibadu raja kyanasu khangni hairi Manipur gi miyam aikhoibu nungsibiu haibagi wanate adubu Lengak ama oibagi thogdang adu lahoningbani Union budget asi yaningi amadi center na athu matamda Manipur gi irang asi damak state asigi special package ama lautokadabani haiki video asibu pawdumbada soiki lankiba yawabasu ngakpigani amadi channel asibu subscribe tawbigi damukta thagappa phongdoksari tung koina miyamgi siba tawba ngamba oijage